Bebè tuo, dolci occhi, è solo mio! Bebè tuo è proprio un gran bebè! Se gli tolgo il ciucciotto, senti come strilla! Ha fame! Diamo gli biberoni! Succhia davvero! Muove gli occhi proprio come un bebè vero! Muove le guancine e gli occhi! Mi sta guardando! Su, ora dallo in braccio a me! Ancora fame! Bebè tuo, strilla, succhia e muove gli occhi come un bebè vero! Bebè tuo, dolci occhi! È Ging!